этапе разработки харчы тиийбэтэ буолла. Идеялааҕар сылдьаҥҥын холобур халлаан хаччыгынан түһэ турбаппа. Анал идеялаах тугу эрэ били хамнанаһа сылдьаҥҥын атын үлэҕэ баран ардьыаххын барбаххын. Атын үлэ диэн үлэ диэн буолбатах, просто атын бизнескэ тугу эрэ атын токуйдууга атаан иһин били ыһыллаат дьоакын буолар. Барыта биир точканы көрөн маһдьаҕын. Семьялааххын, дьиэлээххин биир иитиэххин хайыаххын наада. Бастаан инвестирование көрдүһэдаабытым, элбэх киһини көрсүүтүм, кэпсэтэбин хайыыбын, таа, үчүгүйбүт, хайыыбыт, аа, аа, токуйдуохпут, тэмэйдэ хааллах. Дьоннор дьомун кыра-кыралаан, массыынаттан хаалаан, атыылаан, кынан, хаччы таһааран, массыыналарбын кыччатан кынан, тоҕо кытара кэлдэр атыылатылаан дьиэбин тиийэ атыылаабытым диэххэ. Таһыннык кынаммыт продукт оҥоһуллан таҕыстаҕа дии. Онтон билигин бу активно продвигайдан хаалаабыппыт туохтан июль хаалаабыт активно. Ты билигин нааны сюданы плюска таххалиппит, плюска таххыхпыт өссө ыраах баспыт.